Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Yie Liuz Hiaang, yie yiem Zingh Maix. Ih zanc yie yiem norm dorngx naaiv a'nyeic la'bapc biouv ndeic oc. Yie zuangx la'bapc biouv maaic. Liuz norm คลิป naaiv yie daaih gorngv taux zuangx la'bapc biouv maaic nyei jauv-louc. Gorngv hnangv mienh muoz-doic haaix dauh oix zuangx la'bapc biouv maaic nor, daaih mangc a'nyei norm คลิป oc. Liuz dongh mba'hnoi wuov norm คลิป wuov yie mbuox mienh muoz-doic gorngv hnangv haaix dauh oix zuangx la'bapc biouv maaic nor, mbuo zuqc zuangx nziouv, 8 hlaax 9 hlaax mbuo zuqc zuangx aqv. Liuz gorngv hnangv mbuo zuangx nziouv nor, mbuo nyei la'bapc biouv yietv cuotv daaih naaic mbuo duqv maaic, jaax-zinh aengx gauh jaaix deix. Liuz ih zanc mv nzong naaiv, dongh mba'hnoi yie mbuox mienh muoz gorngv yie zuangx 8 hlaax, ih zanc naaiv 9 hlaax nyei la'bapc biouv hlo aqv. Liuz yie daaih jun miev, yuang gorn aengx an buonc. Liuz yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc oc. Gan jienv yie daaih oc. Naaiv yietc bom mbuo liouh i zungh hnangv oc. Camv nor camv duqv taux buo zungh hnangv nor hnangv. Mv zungh naaiv, mv bom naaiv, mv bom naaiv yie liouh i zungh. Mv deix faix, yie zorqv baeng guangc mingh, baeng saa. Gorngv hnangv ninh camv nor, mbuo liouh camv nor ninh mv nzueic. Mbuo zuqc liouh yietc bom naaic, mv dungx camv. Camv duqv taux buo zungh hnangv nor hnangv. Liouh yietc zungh, i zungh, buo zungh, camv duqv taux buo zungh hnangv nor hnangv. Naaiv mba'hnoi yie zuangx, yie zuangx an nyim camv gorx mv baac ninh cuotv daaih liuz ninh daic zengc zengc deix dien hnangv. Zungh baav naaiv yie aengx faam. Naaiv yie faam daaih oc, faam daaih se faix nyei, mv gaengh hlo. Mv zungh naaiv mv baac faam daaih, faam daaih faix nyei. Liuz hlo naaiv duqv yietc hlaax nyieqc ninh lopv naaiv hnangv. Naaiv mbuo zuangx nziouv, zuangx nziouv liuz lungh duih mbiungc mbapc ninh daic nzengc. Gorngv hnangv mbuo zuangx zaih nor, aengx zuangx dongh wuov zaih deix. Ih zanc naaiv 8 hlaax zuangx daaih liuz, ih zanc 9 hlaax lopv naaiv. Gorngv hnangv mbuo aengx zuangx zaih deix, 9 hlaax 10 hlaax haaix nor ninh aengx gauh nzueic. Liuz gorngv mbuo zuangx daaih maaic nor, mbuo zuangx zaih hnangv nor naaic ninh maaic mv duqv jaax-zinh. Mbuo zuqc zuangx nziouv nyei. Mbuo zuangx nziouv liuz ninh youc mv nangc benx, mbuo zuqc gox nongx nyei. Wuov huaav nyei m'jangc dorn yiem wuov huaav jun miev. Mv deix naaiv mv gaengh duqv jun liuz, ziex jaang jun duqv yietc liouc hnangv nor hnangv. Naaiv yuoqv haic oc. Yie caengx jienv faanx nyei, mangc gaax nyei faanx. Nyei faanx hlo gorx. Yie caengx jienv faanx liuz aengx zueiz jienv don. Zorqv don daaih zueiz jienv, liuz caengx jienv faanx hnangv nor zoux gong. Mv zeiz nor, zoux mv duqv gong oc. Yuoqv gorx, nyutc jorm gorx, caengx jienv faanx, zueiz jienv don, manc-manc zoux jienv mingh. Yie zueiz jienv don hnangv nor manc-manc jun jienv miev mingh liuz, liuz nyei m'jangc dorn cingx daaih aengx manc-manc jun nqa'haav baan, jun daaih hiuv njang nyei hnangv nor. Jun miev naaic yie nongc nyiu nongc nyorqv liuz yie aengx nongc nyungc ga'naaiv oc. Nyungc ga'naaiv naaiv benx limh ngau. Limh ngau dongh ndau mbuo gaatv mbiauh haic wuov, yie zorqv wuotv nyei hlieqv ngau naaiv aengx gauh ngau deix, wuotv aengx gauh ngau deix liuz, yie nongc jun. Mv baac yaauc nyei oc, mv baac hec nyei, mv baac yaauc nyei. Hnangv nor jun, hnangv nor nguaai nguaai, nguaai miev hnangv nor mv baac yaauc nyei. Mv baac heh yietc diuh nor oc, yaauc nyei. Naaiv mbuo daaih mangc gaax zungh faix ga'daic mv baac ninh nqoi biangh aqv loh. Nqoi biangh aqv. Naaiv ninh ndiangx gox, naaiv yie zuangx duqv yietc hlaax nyieqc taux i hnoi loh. Ninh zungv nqoi biangh hnangv nor aqv. La'baac biouv naaiv hlaax lengh nyieqc hnangv duqv gaeqv aqv oc. Naaiv wuov deix za'gengh se faix nyei, za'gengh se faix nyei. Zungh baav zungv faaux nqungc nqoi biangh aqv. Naaiv yie jun miev yuang la'baac biouv nyei gorn ziangx yaac louh nzunc naaiv. La'baac biouv nqoi biangh aqv, aav lamh duqv gaeqv aqv. Mv nzong ndeic naaiv fuqv wuom naaic nongc sprinkler oc. An jienv sprinkler, mbuo bungx wuom gan jienv naaiv daaih. Liuz mv nzunc mbuo mingh zorqv buonc daaih an mbuo nyei la'baac biouv gorn. Ih zanc norm dorngx naaiv, yie mbuo zoux buonc nyei dorngx oc. Daaih mbuo mingh mangc gaax maaih haaix nyungc. Ih zanc mv deix dorngx naaiv ngongh nqaiv haic. Ih zanc naaiv ngongh nqaiv camv haic, mbuo nongc mv hingh, dapv jienv mbuoqc, zoux gau mbuoqc zungv huv nzengc aqv. Mangc ga'naaiv. Yietc hnyangx naaic mbuo nongc ngongh nqaiv ziex cie nyei oc. Liuz jiex daaih naaiv, mbuo buatc dapv jienv mbuoqc naaiv mv baac yie mbuo nongc zoux buonc oc. Ih zanc naaiv mbuo buatc jienv naaiv, naaiv benx fanh ziu haic, ga'naaiv haic, dongh wuov โรงงานมาม่า haic, ninh mbuo mv nongc aqv wuov oc. Ih zanc hmatv gieqv naaiv benx funx wuov, funx lo haic, fanh ziu haic, dongh mv benx nongc aqv wuov. Mbuo mienh nyanc mv benx aqv wuov, liuz ninh mbuo tor daaih bun yie mbuo. Naaiv ndui jienv naaiv. Naaiv yiem โรงงาน tor daaih oc. Naaiv mv baac zoux buonc duqv nyei. Hitv deix mbuo dox daaih liuz mbuo ipv zoux buonc. Ndiangx-normh mbuo haic naaiv mv baac zoux buonc duqv nyei oc. Naaiv yie mbuo nongc zoux buonc. Liuz yie dorh buonc mingh an la'baac biouv naaic, yie nongc nyungc buonc oc. Nyungc buonc naaiv ngongh nqaiv taux bieqc korng. Mv ndui naaiv, mv zeiz oc. Mv ndui naaiv yie mv nongc, yie aengx mingh bienh ganh ndui. Yie aengx maaih i buo ndui nor, yie mv huaav ndeic, hitv daaih yie mingh bienh. Naaiv yie ipv duqv camv hlaax nyieqc aqv oc. Yie ipv lauh gorx, naaiv mbieqc korng taux ngongh nqaiv muonc nzengc hnangv nor. Mbieqc korng o haic, ngongh nqaiv o haic, jai nqaiv, dungz nqaiv, mbuo oix dorh mingh zoux buonc naaic, mbuo zuqc dorh mingh ipv ndaangc oc. Mbuo zuqc dorh mingh ipv hnangv nor, huv lopc nzengc mingh liuz ziouc daaih dorh mingh an duqv. Gorngv hnangv mbuo mv dorh mingh ipv nor, mbuo dorh mingh an nor, mbuo nyei lai, mbuo nyei biouv normh haih yangh daic nyei oc. Weic zuqc za'gengh mbuo oix zuqc dorh mingh ipv ndaangc. Hnangv janx ninh mbuo gorngv, mbuo oix zuqc dorh mingh ผ่านกระบวนการย่อยสลาย ndaangc. Ninh กระบวนการย่อยสลาย naaic ninh jormv oc. Gorngv hnangv mbuo bieqc korng nor haiz ngongh nqaiv haiz siang-siang naaic, mbuo dorh mingh an jienv nor, mbuo seix dorh buoz mingh huov hnangv nor naaiv homh jorm nyei oc. Jorm gau liuz, gorngv hnangv mbuo za'naaic dorh mingh an biouv haic, an lai haic nor, haih huv mbuo nyei biouv, mbuo nyei lai nyei nzungh, haih huv daic nyei. Gorngv hnangv mbuo mangc, mbuo dorh mingh mangc taux ninh mbuo dorh buoz mingh yietv huo haic mv jorm aqv nor, hnangv naaic nor duqv aqv. Mbuo dorh mingh an lai an biouv nor, mbuo nyei lai mbuo nyei biouv nzueic aqv. Mv dui naaiv yie ipv duqv lauh aqv, ipv duqv 10 hnyangx aqv. Yie ndamv nongc gau aav lamh nzengc aqv, zengc dien hnangv camv. Naaiv yie ipv naaic yietc ndui naaiv yie ipv yietc cie oc. Yie maaiz yietc cie nor, wuov hopv lorh wuov cie wuov, hopv lorh wuov yietc cie nor oc. Naaiv yie mbuo deic-bung naaic maaiz mv jaaix oc. Bieqc korng lo haaix, ngongh nqaiv lo haaix naaic maaiz mv jaaix. Yietc cie wuov, yietc cie hopv lorh naaic yie mbuo maaiz, ba'hnyangx yie mbuo maaiz 1400 wuov haaix, 1500 wuov haaix hnangv naaic hnangv. Ih hnyangx nor, youh zinh nor haaix youc jaaix nor mv hiuv duqv, aengx jaax-zinh aengx faaux mv bei. Naaiv maaih jienv nziouv nyei, maaih jienv nziouv-bungh nyei camv gorx daic nziouv. Ziangh yaac lov zuqc naaiv, kuonx nzengc. Mbuo naaiv gaux loh, tor duqv dongz nyei mv bei, mv dongz mv bei, daaih hniev nyei. Ziangh yaac lov zuqc mbuo dorh mingh an la'baac biouv loh. Oix zuqc dangh jienv buo maatc, oix zuqc jangv. Yie buatc nziouv camv gorx. an ziangx buonc nyei loh, yie an nzengc mingh 2000 wuov ngongh nqaiv caux bieqc korng. Liuz ih naaiv mingh nor mbuo aengx an wuov buonc สารเคมี wuov, ปุ๋ยเคมี wuov, lauh lauh mbuo aengx an deix. Mbuo mv zuqc an camv aqv nzunc aac. Norm clip video naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih caux yie zoux la'bapc-biouv ndeic nyei gong dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Liuz zuov taux dih hnoi nyei la'bapc-biouv aengx gauh hlo deix naaiv nor, yie oix zuqc mingh lorz dongc daaih mborng jienv liuz baeng hlang daaih laatc jienv bun la'bapc-biouv mv dungx king. Liuz nor mbuo aengx gaeqv la'bapc-biouv maaic aengx duqv aengx gauh lauh, aengx duqv nyaanh aengx gauh camv. Zuov taux naaic nor yie aengx ziux deix video bun mienh muoz-doic mangc. Liuz mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Taux naaic nor mbuo aengx buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi naaiv yie laengz zingh camv.